Panggilan kedua untuk tim Kecamatan Ujung Pandang. Segera kita ulang babak ketiga. Babak pertama selesai. Agar segera mempersiapkan diri. Ahmad Rahmadi, Salatiga, Jawa Timur. Lanjut.